Үтүө күнүнэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит. Биһиги устар бөлөхпүт Мэҥэ Хаҥалас улууһугар командировкаҕа айаҥҥа туруннубут. Мэҥэ Хаҥаласка 1185 киһи орто уонна дьоҕус урбаан тэриммит. Онтон бэйэ дьыалатын 2237 киһи арыммыт. Улууска туризм эйгэтэ киэҥник сайдарыгар инники кэскиллээх. Онуоха туристическай комплекстар тутуллан үлэҕэ киириилэригэр бары өттүнэн табыгастаах сирдээх-уоттаах. Улуус урбаанньыттартан биирдэстэрэ элбэх оҕолоох Лена Василий Сокольниковтар буолаллар. Кинилэр Аллараа Бэстээхтэн 10 километр тэйиччи сытар Хотун Мааччай күөлгэ төгүрүк сыл үлэлиир туристическай сынньанар паарка тэриммиттэрэ. Тыа сиригэр урбааны тэринии, сайыннарыы туһунан сэһэргэстибит. Бастакы холонум бу 2015 сылга бастаан туохтаабытым, холоммутум. Онно буллаана манна бу күөлбүтүгэр туох ледовый парк тэриммитим, бастаан тэриммиппит. Онно иһин бэм атын үлэлээх этим. Оччолорго автосервистаах этим. Ол быыһыгар буллаана туох строительная компания подряд ыламмын үлэлиир этим. Оттон иһин хаччылаа этим. Ол хаччыбын хайдах эрэ таах хаччы таах ытыы уохтаах диэммин хайда эрэ өйдөбүллээтим. Аан бастаан бу иһир аҕам киэнэ этэ буллайы. Ону аҕабыттан ыйытаам дии. Ледовой парк тэриниэхпин баҕарабын уонна оттон бачча хаччылаахпыт бу хаччыны манна угуохпун баҕарабын диэммин примерно токуйдаан бараммын ол туохпар идеябар ылан хаччыбын укпутум. Бастаан утааттан иһин дьоннор сылдьан иһэннэр хайда эрэ олох туохтаан хаалбыта. Ким да дьуох булан хаалбыта. Онно ол муус иинэ оҥоһуктар им барыта туохтар булла. Укпут хаччын буллаана муус оҥоһуктар туохтар булла барыта ууллан хаалбыта. Онно өлбөх баҕа хаччыбын туохтаан кэбиспитим, уматан кэбиспитим. Оннор кыһылаах этэ онно ол кэнниттэн 2019 сыллаахха бу сайыҥҥы тугу парканы тэрийэбин диэммин хайда эрэ туохтаабытым. Өй-санаа то ол ити 2015 сылтан 19 сылга дылы токуйдаммыт токуйдар буллаа Ол токуйдарбын бүтүннүү хаччыбын барытын мунньан хайаан бараммын 19 сыллаахха туохтаабыппыт тэриммитим. Тыа сиригэр урбааны тэринии туһунан дьабаннайан санааларын? Тыа сиригэр блин хаамай сүрүн вопрос буолан турар диэбитте. Тыа сирэ хайдыба, тыа сирэ олох мөлтөөн эрээр диэн. Ону хас киһи биирдии бэйэтиттэн тутулуктаах буланна. Киһи мин холобура бу дэриэбинэбэр төрөөбүт дойдубар дэриэбинэбэр тэриммиппиттэн олох испэр киһиргээбэккэ таха испэр оттон киэҥ туттабын. Ыллай. Оннуттан манна дэриэбинэ дэриэбинэни хайыннарыахха сөп. Идея элбэх. Осанан үлэ токуйдаатаха баар. Онор элбэх үлэ баар. Дэриэбинэҕэ уонна туохха. Ону хатаан дьоннор үлэлээбэттэр. Диэмин этиэхпин баар. Или көрбөттөр дуу, хайдах дуу. Мин бэйэм эмиэ хүбэлии хатыыбын, хайыы хатыыбын, маннык үлэлэр бааллар, маннык гына ханаада, инник гына ханаада идеяларбын этэ хатыыбын. Даҕанаттан мин үлэм хуоҕа эбит оллар оннук үлэлэр үлэлиэм этэ диэм хананабын. Киһи холобура туга да суох сылдьан киһи кыһалҕаҕа кыһалҕатыйар буолла. Киһи кыһалҕаттан өйдөр санаалар киирэллэр. Оннуттан кыһалҕа киһини киһи оҥорор диэбит курдук. Хайдах дьоммун иитэбин, хайдах дьоммун төрөппүттэрбэр көмөлөһөбүн диэн хайдах оннук санаалар киирдэхтэринэ киһи кыһалҕатыйан ону-маны токуйдуур. Дойдугар бэриниилээх Саха сиригэр уопсайынан Саха сирин омугум иһин олох холобура мин оҕолорбун сахалыы ааттаабытым, сахалыы саҥараллар, онно мин омугум туһугар бэйэм маннык үтүөнү оҥорбут курдук сананабын холобура. Дэ туу кырахаттары көрсүбүккүт. Бачча улахан бу күөл, Хотун Маачча күөл тула тутуулар барбыттарын көрөбүт уонна үлэ-хамнас элбэх бардаҕа дии манна. Аны һылы төгүрүк үлэлиигит. Дьэ бу туһунан. Хамы проблема туох этэ? Уопут суох этэ. Вот ити 2019 сылтан 5 сылы уота суох үлэлээ маннык сайдан олордубут. Хэп. Онно буллаана бу саҥа дьыл бу ааспыт сыл саҥа дьыл хаҕана эрэ киирдэ бу уоппут. Онно бу үрдээн үөрэн олоробут ол уоп киирбититтэн. Ол иннинэ хайдах олорбуккутуй? Ол иннинэ барыта генератор. Генератор онно барыта бензин да элээркэ даҕаны олох. Ороскуота баар Ороскуот буолуо. буолунай. Хайдара туура уратыны оҥоруппун баҕарар этим. Хэп онно ойохпун кытта хоҕуруу бараммыт онно баран идея көрөн биһи бу хаха иһирбитигэр даҕаны маннык да тэриниэхпитин сөп диэммин хайдары өйдөөх санаалаах кэлбитим. Онно хоҕуруу күлэдии баран баран кэлэн бараммыт. Онно бу кэлэн бараммыт тэрийбиппит. Дьон араазы сылдьыбыттара. Олох атын дьон атынтан атыны көрдүүр. Олох атыны оҥорон иһиэххин наада, оҥорон иһиэххин, оҥорон иһиэххин, оҥорон олох эккирэтэн иһиэххин наада инники туоҕу. Уонна дьон толкуйдаабатаҕын толкуйдуу сатыахха наада. Гавайскай стилинэн бэйэбит толкуйдааммыт оҥорбуппут. Дьону тардан тардааһын диэн буолар ити буоллаа. Дьон оттон һөҕө махтайа көрөр кырдьык хомуһунан оҥоруохха наада эбит диэн онно дьон тардаары диэн инник идеялар киирэллэр. Аны маннык улахан комплексы тутууга үлэһиттэр. Үлэһиттэрэ хуохатаммат онон нэһилиэнньэҕэ үлэ миэстэтин таарар булаккытти. Үлэһиттэргэ наһаа туох ыарахан соҕус үлэ. Тоҕо диэтэргэр били сезоннай буллай. Онно договорниктар үлэһит ынырык ыарахан уопсайынан үлэһит көрдөнөр билин билигин турукка. Уонна буллаана тэринэн бараҥҥын хаҥаттан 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 тэринэр курдук буоллаҕын. Хаҥаттан үлэһит ылаҕын, хаҥаттан туох туох туугун. Онно наһаа эрэйдээх туох ити. Барыта хаттаан барар курдук Барыта хостоон тэринэр курдук буолаҕын. Орун оннутугар туран иһэн уже сезонун бүтэн хаалар булла. Ити кыһалҕаан хайдах холобур быһаарыах? Логодичнай буллахпытына дэ итиҥҥэ үлэһиттэр оттон кэлиэхтэрэ, онно оттон постоянно үлэһиттэр баар буолуохтарын наада. Ол үлэһиттэр кыайыылаах буолаллар киһиэхэ бу бизнескэ уопсайынан. Хин сайдыы атын киллэрдибит дии сананабыт. Холобура, бу тем более тыа иһигэр маннык баҕа санаа булла. Баҕа санаа күүһэ уонна киһи үлэлиэн баҕарар күүһэ хаттаҕа дии. Оннуттан ким баҕалаах ол иһин биир туруорбут сыалын иһин биир ситиһэр онон урбаанньыттар бээлэрэ да билэллэрэ буолан. Хас сыллаахха туттубуккутуй? Бу туохха мастерскойбун туохха 2 сүүрбэ үскэ 22-гэ оҥостубутум бу маны барытын туохтааммын. Кутуу дии? Да. Аны биһиги устар бөлөхпүт Төҥүлү нэһилиэгэр кэллибит. Норуот маастарыгар, үөрэх туйгунугар Ил Дархан стипендиатын ылбыт бу Мээ Хаҥалас улууһун тимир уустарын салайааччытыгар Леонид Прокопьевич Говоровка. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, Леонид Прокопьевич бу көрөөччүлэрбитигэр бу тыа сиригэр дьэ тимир ууһунан уһанан урбааны тэринии туһунан дьэ кэпсэтиэххэ аан бастаан дьэ бу эйгэҕэ хайысха хайдах киирбиккиний? Онтон мин бу Төҥүлү эбэ олохтооҕобун. Ууска тон оскуола эрдэхтэн уһанабын, онно учууталым Гаврил Андреевич Сотников диэн туру-туругар үөрэппитэ. Кини оскуола армияттан кэлбиппин кэннэ уһанарбын билэн оскуолаҕа үлэҕэ ылбыта. Онтон ыла онно оскуолаҕа уонтан тахха оҕолору ууска үөрэппитим. Туру-туругар уонна кружокка. Стручков Андрей Андреевич тэрийэн онно эмиэ тимир ууһа, муос кыһыыта, ороһуой баара онно уонна мас удьурхайтан. Михаил Дис Попов удьурхайтан, Киринскэй Наум Федорович уруһуйга, Устин Борисов тимир ууһугар мин буолла муоска, маска үлэлээбиппит. Онтон дьэ үүнэн хайдан дьэ уһанан бааппыт. Оннук уһанан дьэ ол оскуолаҕа үлэлиир кэммэр отличник образования буолбутум. Онтон дьэ Үлэлиир тахпана 2012-гэ Намнаа педколледжка директор Едреева Екатерина Владимировна ыҥыран ылан педколледжка тимир ууһунан үлэҕэ ыҥырбыта. Онно 10 сыл үчүгэй баайтык үлэлээн норуот маастарын ылан уонна оннуттан элбэх үөрэнээччилэнэн, онтон норуот маастардара үүнэ хайдан таҕыстылар ол оҕолорбуттан. 10 сыл үлэлээн баран пенсияҕа баран бараммын дьэ бэйэм мечтабын толороорубун наар тэрилтэҕэ үлэлии сылдьыбытым. Онтон билигин олох пенсия таххан бараммын дьэ дьиҥнээхтии бэйэм бэйэбэр уһанар мастерской оҥостуохпун баҕараммын бу дойдубар кэлэммин Төҥүлүгэ бу туоҕунан кутан истиэнэтин кутан шипааны кутан буккуйан туох да каркааһа уох мастерской 9 даҕаны сэттэлээх мастерской оҥоһуннум. Бу 3 сыллааҕыта бу оҥостубутум. Манна уолум Леонид Леонидович диэн көмөлөһөн, кини табаарыһа Павел кэлэннэр үлэлээммит бу мастерскойу тутаммыт уонна оборудованиеларын дөлбү атыылаһаммыт оҥоһуннубут. Уус кыһатын тэринэргэ сүрдээх элбэх үстүрүмүөн, станоктар наадалар. Онуттан кыра-кыралаан, мунньаан, туохтаан оҥостон нахана киһи кыайар эбит. Киһиэхэ это самое главное баҕа санаа уонна он туйгын кыайарга күүс күдэх өсөһөн туран кыайыаххын эрэ наада ончооно дьэ барыта ситиһии таххар диэн. Бу мастерскойдаах наһаа үчүгэй. Мин холобура манна билигин анньыы оҥоробун, быһа оҥоробун, батыйа оҥоробун, дьон сакааһын оҥоробун. Дьон сөптөөх ыйга киирэр туом баар сакааһым. Ону холобура биһиэнэ ручной үлэ буолан бытаан, хобуот буотах, ол иһин арый бытааннык оҥоробут. Уолум миин кытта үлэлээччи, кини билигин Алмаза тимир ууһунан үлэлии сылдьар, анраатах кузнецтыыр, онно уже сэттис сылын үлэлии сылдьар уонна вахтовай киниэнэ 4 ый үлэлээн баран манна кэлэн аны миэхэ үлэлиир. Онон оттон хакааспыт элбэх, кини да туохха кыттар республиканскай күрэхтэргэ гин онно миэстэлэһэр, бастыыр даҕаны үчүгэйдик уһанан эрэр. Онон бу мастерскойум холобура кэнэҕэскилээх диэн этиэхпин баҕарабын. Бу оҥостубутум билигин аҕыйах ылынан оттон биһи уһаммат буолуохпут. Ону уолум халкыаҕа, онтон кини уола бу мастерскойга үлэлиэҕэ диэн. Бу улууспут галабаата көмөлөһөн холобура маастардарга үчүгэйдик үлэлиир кыттар дьоҥҥо иистэнньэннэргэ, тимир уустарга рейн диэбит курдук көмө оҥорор. Сыл аайы 2 мөлүйүөнү көрөр, онтон тыыраннар дьэ сүүстүгүн тыһыынчаны биэрэллэр. Ол онтон миэхэ 100 тыһыынча тигиспитин бу чочу ылбытым хабыс саҥа. Сөп, оннук көмө баар. Оннуттан бу эдэр дьоҥҥо хаҥа таххан эрэр дьону эмиэ көрөн өйдүөххэ наада, олоргуттан эмиэ көмө курдук оннук биэриэхтэрэ диэммин этэбин. Тимир уустара элбээтилэр. Бу кэккэ кэмҥэ холобура отуччака уус баар. Группалаахпыт Мэҥэ тимир уустара диэн. Онно 30 уус баар, онтон хаамай дьэ маннык үлэлээн эрэр, маннык ИПлар, самозанятайдар, 15 иин курдук киһи бар. Аҥара уоннааҕылар оттон били дьэ хаҥа көрөн истэн киирээри, үлэлээри сылдьар уолаттар бааллар. Интириэһиргир. Онто биһи Мэҥэ Хаҥаласка именно тимир ууһугар быһах тургутуутун ыытабыт, именно Мэҥэ Хаҥалас эрэһигэр. Ол онно холобура хайдыы барар. Уолаттар бэйэ-бэйэлэригэр ымсыыран киирэн күрэхтэһэн, дьэ быһахтарын тургутан көрөн. Бастакы сыл кырдьык быһахтар арыы качестволары мөлтөх этэ, тостоллор, айданаллар. Онтон дьэ бу кэнники үһүс сылбытыгар, төрдүс сылбытыгар. Уже хаачыстыба тупсан, быһахтар бөҕөргөөн уонна оттон билигин бу аныгы тимирдэр, үчүгэй тимирдэр кэлэннэр онон уһанан эрэллэр. Тимир хаачыстыбата үчүгэй, онон ону дьэ бу аныгылыы технологиянан муфельнай оҕунан бартын градуһунан үлэлээн син тубуста быһах. Хаха быһаҕа тас көрүҥүн даҕаны тупсардылар сүрдээх бу 30 сыл иһэр көрдөхпүнэ улахан сайдыы барда. Уонна ону эккирэтиһии барда. Ким эрэ үчүгэй оҥорор, ону көрөннөр үтүктэн хайдан иһэллэр. Онон оттон хаха быһаҕа аан дойдуга билиннэ. Онон үчүгэй үлэлииргэ да астык хаха быһаҕын оҥорорго аата да хуола үрдүк. Халыҥ да мууска, чараас да мууска барар гына бу градуһун онно табан. Наһаа уһуктаах буолбакка, наһаа кэтит буолбакка бу универсальный анньыы диэн. Дэгиттэр, ол аата халыҥ да мууска барар, чараас да мууска барар гына. Бу мантыйам хомуллар, ордук 2 метрэ хүлбэ буолар. Манна эриллэ аалар. Уонна бу кытаанах капроновай быанан эриллэ сылдьар. Бу халтарыйбатын уонна киһи илиитин хаарыйбатын диэн маннык оҥоробун. Уонна оттон чехоллаах манна эриһиҥкэлээх бу эриһиҥкэтэ төбөтүн алдьаппатын диэн. Бу манныгы наһаа сөбүлээн ылаллар. Бу хаха эрэ ылбат манна Хабаровскайынан, Сахалинынан, туох баар ити Читанан, иин Хантыман төлбөҕү хакаастыыр. Бурдугуга бистин дааны. Бу массыынаҕа дьаһайдарга, бурааҥҥа дьаһайдарга үрдээх табыгастаах тэрил. Маны сөбүлээн ылаллар бу. Бурдук тутаһын дьаһан. Онто уһун баай 2 метрэлээх массыына уктарга удобная. Эдэр уолаттар бастаан тэринэргэ күүстээх баҕа санаа наада киһиэхэ. Күүстээх иннин диэки баран санааҕытын ситиһэр гына элбэх үстүрүмүөн бастаан диетин оҥостуохха наада онтон дьэ бартын биирдэһин биир кыаллыбат наһаа элбэх суумма буолан таххар кыра-кыралаан мунньунаҥҥыт оҥостон тэринэн иһиэххитин наада уоннаттан хаха быһаҕын хаачыстыбалаах бөҕө-таҕа эппиэттиир гына оҥоро үөрэниэххэ наада. Бэйэн ааккын түһэн биэрбэт гына барытын бэйэҕэр бэрэбиэркэлээн хайаан оҥордоххо хаха быһаҕа үчүгэй баайтык таххан иһиэҕэ диэн. Леонид Прокопьевич, эйиэхэ дьэ бу сүбэн-аман, тыа сиригэр урбааны бу дьэ тимир ууһунан дьарыктана сылдьаргын көрүллүбүт, иһиттибит, онон эйиэхэ махтанабыт, өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал эйиэхэ. Аны биһи устар бөлөхпүт Төҥүлү нэһилиэгин олохтооҕор, тимир ууһугар бэйэ дьарыктаах Василий Семенович Макаровка ыалдьыттыыбыт. Василий, үтүө күнүнэн. Онон дьэ бу тимир ууһунан аан бастакыттан холонууларын хайдах бу манна киирдинэн бу эйгэҕэ? Тон эрдэ оскуола сылларыгар, оскуолаҕа үөрэнэр сылларбар Дмитрий Петрович Попов диэн баар этэ киниэхэ баран ото көмөлөһөр этим. Эмэ кини тимир ууһа этэ ону. Отон сылдьыбытым, ол сылдьаммын хайдах да көрөн истэн, хайдах да сөбүлээн бу эйгэҕэ хайдах да ол онтон хаҕаламмыта диэхпин сөп курдук уустары кытта иҥ кэпсэтэрбин хайдах эрэ ордук ордоробун. Уустар мындыр дьоннору кытта кэпсэтэр сэн судургу буолар. Аргунов Петр Владиславович диэн ол бар табаарыһым кини кыһатыгар тиийэммит онно үлэлээн хамсаан кинини кытта дьэ кини сүбэлээн элбэххэ үөрэппитэ. Ону бу билиҥҥи аныгы материалынан туттарга, аныгы тимирдэринэн хайдах туттарга, аныгы технологияны киниттэн өттүн элбэххэ үөрэннэҕим дии. Бу Төҥүлү нэһилиэгэр оттон алта кыһа бар. Бу мин алтыс кыһа буолабын. Хаамай оттон сүбэ-ама биэрээччим бу Николай Михайлович кэргэним аҕата аҕа кылынным буолар. Кини оттон бэйэтэ мас ууһа, Маһынан уһанар чорооннору, кытыйалары, саха иһитин, остуолу, олоппоһу кин оҥорор. Ну бу мастерскойу эрдэтээҥитэ мас тугунан мастерской этэ, онтон билигин буллаҕына арыы уларытаммыт тимиргэ көһөрдүбүт. Тимир ладыгар ол курдук Кыстыкпытын аҕалан туруордубут, онтон мантан чэ барытын чочуу гин ылан атыылаһаан иҥде онтон мантан кара-каралаан барыта биирдэ баар буолбат, барыта сыаналаах определенная ол иһин барытын кара-каралаан мунньуохха сөп эбит диэн түмүккэ кэллим. Онтон тыа сиригэр бэйэн свободное бириэмэҕин сөпкө атааран наардаан тыыран үлэлээтэххэ киһи хайдах баарар айаҕын ииттиэн сөп курдук. Бэйэ дьарыктаах буолууга Говоров Леонид Прокопьевич диэн отон наставникпыт, учууталбыт кини сүбэлээбитэ. Бу бэйэн дьарыктаах буоллаххына, били элбэх хин биир заказтар, иин кииртэлээн бардахтарына хаччыгын игин хин биир налоговый через барыан наада буолар. Ол чэрчитинэн мои налоги диэҥҥэ түргэн баайтык самозанятый буолбутум, бэйэм үлэлии сылдьабын, ЖКХ үлэлиибин, маастардыыбын Мөтөҥөлү нэһилиэгэр. Уонна тобу иллэҥ кэммэр киэһэттэн киэһэ диэбит курдук уһанабын була. Уһанан хаалаабытым, хаччым киирдэҕинэ выручка киирдэҕинэ налоговой через барыта аһаҕастык уонна прозрачнайдык барар диэн этиэххэ наада. Бастакы атыылар диэн оттон бит бэйэн дьоҥҥор чугас дьоҥҥор оҥороон булаа дии. Ону кинилэр тургутан көрөн иһин диэбит курдук. Оннотон чүөй эбит диэннэр үчүгэй барыан сөп эбит диэн потенциал баар эбит диэннэр кынаттааннар диэбит курдук. Даайы диэн оҥорбутум. Спортивнай моһуоннаах диэн этиэххэ наада. Күрэхтэһиигэ туттуллар быһахтар кыраһыабай хоҕус буолаллар эбит. Геометриятын сөптөөх оҥоро сатыахха наада. Бу күрэх түһүмэхтэринэн холобура кэрдиилээх ол ону тулуйар буолуон наада, аны чараас буолуон наада. Именно бу кумааҕыны түргэнник бысталыырга уонна өтүү быаны миэстэтигэр туран маннык олох хамсаппакка диэн быһарга диэн. Эп ол эбэтэр быһах холобура кэтит буолуон наада. Ол аата бу канон диэн бар холобура 5 миллиметртэн 3 аҥар миллиметртэн 5-ке дылы диэн эп. Ол иһигэр батыаххын наада холобура. Уонна кэтит буоллаҕына эн угалын сытыы буолар. Ол иһин оттон арый атын хоҕус көстүүлээх холобура бу быһах. Бу аны буолла бу кэнниэ темляк диэннээх, именно бу көппөт для безопасности диэн. Чэ, бу, бу быһах буллаҕына Амма улууһугар ыытыллыбыт Амма улууһун чапчылҕан уустарын бирииһигэр тэриллибит күрэхтэһии күрэхтэһиигэ кыайбыт бадаайы быһыдьыр. Отохоон буллаҕына биир туга диэн хаҥас өттүтүгэр үөстээх буолар эбит. Аспыт сайын оҥорбутум. Туймаада ыһыаҕар ыытыллыбыт Хотохоон күрэҕигэр үһүс миэстэни ылбыта. Онон бу буллаҕына материала меха 12 мыв диэн. Бу эмиэ именно рубящий уонна сытыы тугара эмиэ дьахайанар. Та акцияна онно Бу буллаҕына аны дьэ туохтаах кыыннаах мас кыын маннык оҥоһуллар эбит былыр. Ол эбэтэр холобура ыксал буоллаҕына бу сэрии да хэбэ буолуон сөп эбит былыргы кэмҥэ. Ол эбэтэр холобура ыксал буоллаҕына кыыннары да маннык лас гынадылар да бу хайастан аалар. Уонна сразу дьэ үлэлээбитинэн бараллар булла киирсибитинэн бараллар. Тыын быдьаһыытыгар аналлаах кыын диэн буолар эбит маннык хэп. Бу быһах буллаҕына былыргылыы методынан оҥоһуллубут. Ол эбэтэр саха тимирэ диэн хэп уһаарыллан Хайын аайы манна тимир уһаарабыт. Оттон оннук бу былырыын хайын күүскэ уһаардыбыт диэн этиэххэ наада. Онно уһаараммыт бу маннык хаха быһаҕын оҥорбутум. Уонна оттон барыта хахалыы туохтаах диэбит курдук. Бу бэйэбит удьурхайбыт, саха сирин удьурхайа, хаха тимирэ уонна кутурук кутурук кыыннах уонна сылгы кылынан оҥоһуллубут быалаах диэн. Биир хаам интэриэһинэй бу бар. Кыракый быһах бу буоллаҕына били иистэнньэннэргэ ордук аналлаах быһах буолар. Бу маны маллаах иһиттэригэр били чүчүлэр укта сылдьаллар. Бу дьэбиннирбэт игин тимир. Маннык кылбайан баран сылдьар. Иистэнньэннэр тутталлар уонна түүлээҕинэн дьарыктанар дьоннор тутталлар. Именно бу кииһи сахалыы тыҥырахтаан маннык тыҥыраҕын маннык хайытан тыҥырахтаах гына сүлэргэ аналлаах кыракый быһах буолар. Тыа сиригэр хамсаннаҕына, уонна бэйэм бириэмэҕин сөптөөхтүк тыырдаххына, бэйэҕин ииттиэххин сөп, бэйэҕин таһынан өссө дьиэ кэргэҥҥин иитэргэ хайа баҕарар балаһыанньа возможность баар диэн этиэххэ наада. Просто үлэлиэххэ наада, толкуйдуохха наада уонна сатыы сатыахха наада. Василий яха махтанабын. Дьэ бу уус кыһан өссө инникитин сайдан, элбэх маннык оҥоһуктары оҥорон, дьоммутугар сэргэбитигэр оттон туһалаах малаһал оҥоро сылдьар буллаххыттыы бу быһахтары. Онон эйэхэ инникитин сайдаргар баҕарабын. Махтал. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун урбаанньыттара, бэйэ дьарыктаах эр дьоно бу курдук үчүгэй байдык дьаһанан, үлэлии-хамсыы сылдьалартан киһи көрөн үөрэр, сөҕөр, махтайар. Бүгүн оттон эһиги бу урбаан биэрииттэн олус элбэҕи интэриэһинэйи, саҥаны арыйбыт буолуохтааххыт. Онон эһиги эмиэ бу бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытын урбаан тэринэн, бэйэ дьарыгын дьоҕурун сайыннаран үлэлиэххитин-хамсыаххытын сөп. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.